Алагиры районы хидтӕй иу у хъӕу ӕмӕ федералон фӕндаджы хсӕн бастдзинад. Ӕрмӕстдӕр уыцы хиды руаджы Дӕйхъӕуы ӕмӕ Ӕрхоны цӕрджытӕн фадат ис хохӕй быдырмӕ ӕрхизын. Фӕлӕ бынӕттон цӕрджытӕ сагъӕс кӕнынц, сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хид кӕлӕддзаг уавӕры ис. Кӕдӕм сӕ хъаст нӕ кодтой, фӕлӕ иу ран дӕр бӕлвырд дзуапп нӕ райстой. Цӕгат Ирыстоны фӕндӕгты хӕдзарады комитеты сын зӕгъынц, хиды уавӕр сын у зонгӕ ӕмӕ у сӕ бӕрны. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Я приезжаю, высаживаю здесь детей, они проходят пешком. Я приезжаю на машине, там их сажаю, и мы поднимаемся. Потому что страшно. Потому что страшно. И самой страшно, но за детей страшнее. Ӕрхоны цӕрджытӕ ацы хиды сӕрты алы бон дӕр цӕуынц. Зӕгъынц, сӕ цардӕн дӕр тӕрсынц. Хидӕн тӕссаг у ныккӕлынӕй. Йӕ фӕрстыл нӕй гӕрӕнтӕ, бетон блоктӕ дӕр ныппырх сты. Хид заууат уавӕрмӕ кӕй ӕрцыд, уый дызӕрдыггаг нӕу. Бынӕттон цӕрджыты зӕрдӕ хидмӕ рагӕй хсайы. Уыром уалӕй нырма, фӕлӕ нал уромдзӕн, а дыууӕ боны афӕлдӕхтам. Нӕ цъылдӕр дон куы райдыла, уӕд ныххаудзӕни, уӕд нал уыдзӕнис. Ӕндӕр нырма цӕуӕм ӕмӕ ныккалди, фӕлӕ уӕддӕр ма уромы. Стыр машинӕ дӕр, КАМАЗ дӕр уромы. Фӕлӕ дон нӕма раивылди. Ӕнӕ сентябры вӕййы ивылӕм. Куыддӕр раивыла, афтӕ иуылдӕр афхид уыдзӕни ласт. Аст азы размӕ хид сӕхгӕдтой, сфӕнд ӕй кодтой сцалцӕг кӕнын. Адӕмӕн рӕстӕгмӕ фӕндаг скодтой Уналы алывӕрсты. Фӕлӕ хурӕй конд фӕндаг ӕрдзон уавӕртӕн бирӕ нӕ бафӕрӕзта. Адӕмӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыд ӕмӕ та хидыл цӕуын райдыдтой. Хид у ӕртӕ хъӕумӕ фӕндаг, ӕнӕ уымӕй дӕсгай хӕдзӕрттӕ баззайдзысты хӕхты уацары. Бынӕттон цӕрджытӕ хъаст кодтой хъӕуы ӕмӕ районы администрацитӕм, фӕлӕ хъуыддаг нӕ сӕнкъуысыд. До этого мне ответили, что у них все под контролем. Дзуапп мын радтой, фарстайыл кӕй кусынц, уый. Ӕрбацӕуынц, хидмӕ ӕркӕсынц ӕмӕ дзы ницы хъӕндзинӕдтӕ ссаргӕйӕ фӕстӕмӕ аздӕхынц. Уый фӕстӕ нын загътой, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, дон кӕд фӕкъаддӕр уыдзӕн, уымӕ. Кӕрӕдзийы номыртӕ нын дӕттынц, ӕмӕ иуӕй дӕр бӕлвырд дзуапп райсын нӕ бон нӕу. Хидмӕ ӕвӕстиатӕй фӕкӕсын кӕй хъӕуы, уый зонынц республикон фӕндӕгты хӕдзарады дӕр. Фӕлӕ дзы сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ зӕрдӕхсаинагӕй ницы ис. Специалисттӕ хидмӕ дарынц сӕрмагонд цӕстӕнгас. Уагдон объекты арӕзтадмӕ фӕнд кӕны ивддзинӕдтӕ бахӕссын. Проектно-сметная документация уже... Хидӕн проектон-сметон документаци конд у, йӕ конструкци дӕр ивд ӕрцӕудзӕн. Ӕртӕрӕгъон фӕндаджы бӕсты дзы уыдзӕн дыууӕ рӕгъы. Хӕдтулгӕтӕн дзы уыдзӕн ӕнцондӕр цӕуын. Донивылдӕй дӕр ын тас нӕу. Фӕндӕгты фонд нын кӕд баххуыс кӕна ӕмӕ нын 2010 азы ӕхцайы фӕрӕзтӕ радих кӕна, уӕд фарста лыггонд ӕрцӕудзӕн. Нырма уал уыцы хъуыддӕгтӕ сты гӕххӕттыл фыст. Дӕй хъӕуы ӕмӕ Ӕрхоны цӕрджыты ма цас хъӕудзӕн ног хидмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын, уый та ничи зоны. Брытъиаты Феликс, Ӕлбегаты Генриеттӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.